Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah. Kơtur kơ mơi kiăng rơtlê hăng tơlơi tơƀuh abih bang bruă hơdră kơ tơlơi Yuan tơ ngă mơneč. Kơ tơlơi mplư laih dơ̆ng mơdar tui ta hrơi kiăng ngă pơrai kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn tơlơi anai arăng iâu lăm lơ 7 blan 5. Arăng pơtă ruă ruê hăng tơ ñu kiăng lĕ kơ lĕ tŭm tơlơi hmâo 195 čar. Hmâo tơña ñu ƀu hmâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Yua anŭn ñu lĕ Hà Nội ưu tiên sự ổn định khi trả lời về vi phạm nhân quyền. Ñu iâu kơ tơlơi vi phạm nhân quyền tại Việt Nam anai. Anŭn ta ƀuh lu mta kơ tơlơi ñu pơhiăp. Ñu ka ƀu dưi lĕ kơ lĕ arăng, yua hơget ñu ƀu dưi lĕ kơ arăng lĕ. Yua ñu thâo kơ lŏn čar ñu pô ka ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn quốc tế ôh. Tơpă năng sơkai Đỗ Hồng Việt anai lĕ ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ƀu dưi mă tơlơi phiăn čar Mi pơdjơ̆ hăng tơlơi phiăn ñu ôh. Yua dah tơlơi phiăn čar Việt Nam, tơlơi phiăn hăng čar Mi lĕ ñu pha ria. Yua anŭn ƀu dưi pơkơnăl ôh ñu lĕ. Anŭn lu arăng lên án, laih dơ̆ng arăng chỉ trích tơ ñu kơ mơ̆ng tơlơi hơdip, laih dơ̆ng arăng lĕ tơ ñu kơnơ̆ng qua loa đôč kơ bruă kơ ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo ở Việt Nam. Anŭn hlâo mơi kiăng yơh lĕ ruă ruê brơi rĭm čô kơ ană ƀôn sang Đêga ta kơsem lăng. Hơdră kơnuk kơna Yuan anai ñu pơhiăp laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi lĕ truh kơ pơnăp. Anŭn ta kơsem lăng laih dơ̆ng tlaih čun mbĭt ta ƀuh kơ tơlơi abih bang bruă kơ ñu ngă anai. Brơi ih lăng mơ̆n wa. Việt Nam Đỗ Hùng Việt nói, nhà nước Việt Nam ưu tiên ổn định xã hội và phát triển kinh tế khi phản hồi những quan ngại của quốc tế về hạn chế nhân quyền trong phiên kiểm điểm định kỳ phổ quát hay là rà soát định kỳ phổ quát, viết tắt là UPR, cho Việt Nam lần thứ tư tại Geneva, Thụy Sĩ vào sáng ngày 7 tháng 5. Phản ứng về quan ngại đàn áp tự do ngôn luận và hội họp, Thứ trưởng Việt phát biểu bằng tiếng Anh. Chúng tôi luôn hoan nghênh những lời chỉ trích. Ê, ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ chúng tôi luôn hoan nghênh nghe lời, những lời chỉ trích từ nước ngoài. Samơ̆ ñu lĕ mơ̆ng anŭn lĕ mơi ƀu ư ôh, pô arăng brơi đĭ tơlơi soh sat laih dơ̆ng ƀơi lŏn ala tơ ñu hơdip lŏn čar kơ ñu pô. Yua lah ñu yơh lŏn čar hăng tơlơi kiă kriê hiam, wai lăng tơlơi ană ƀôn sang hơdip klă ñu lĕ. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai, anŭn mơi brơi ih hmư̆ tơlơi pơhiăp Đỗ Hùng Việt anai. Kơ bruă ruê Hà Nội, brơi kơ ană ƀôn sang ta sem lăng. Kơnuk kơna ñu anai hiư̆m pă kơ tơlơi ñu čang. Mĕt wa. Cho Việt Nam lần thứ tư tại Geneva, Thụy Sĩ vào sáng ngày 7 tháng 5. Phản ứng về quan ngại đàn áp tự do ngôn luận và hội họp, Thứ trưởng Việt phát biểu bằng tiếng Anh. Chúng tôi luôn hoan nghênh những lời chỉ trích mang tính xây dựng, nhưng chúng tôi không tha thứ cho việc lan truyền thông tin sai lệch hoặc kích động có thể gây bất ổn hoặc xâm phạm an ninh quốc gia của chúng tôi. Một trong những yếu tố đã giúp chúng tôi đạt được sự phát triển xã hội và kinh tế một cách ổn định là chúng tôi giữ được hòa bình và sự ổn định của đất nước, và chúng tôi không cho phép bất cứ hành động hay sự kích động nào gây nguy hiểm cho sự ổn định đó. Ông Việt cũng hàm ý nhắc nhở các quốc gia dân chủ không nên áp đặt tiêu chuẩn nhân quyền của họ lên Việt Nam vì cho rằng cần tôn trọng sự đa dạng và đặc thù của mỗi quốc gia. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi ñu pơhiăp laih dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruai. Ƀu dưi čar mơkŏn ôh, kơ đảng dân chủ ƀôdah plĕ kơ tơlơi phiăn tơ ñu laih hăng lŏn čar tač rơngiao. Yua dah lŏn čar kơ ñu lĕ ƀu ư ôh kơ abih bang bruă kiă tui hăng tơlơi phiăn čar arăng. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu jing ñu kuar kơ tơlơi pơhiăp kơ ñu pô, laih git kơ ñu pô đôč. Ñu ƀu kiăng ôh lŏn čar arăng, laih nhắc nhở ƀôdah plĕ tơ ñu. Anŭn ñu lĕ ƀu mơi ƀu tha thứ ôh ƀing dah đĭ kơ tơlơi soh sat tơ ñu. Laih dơ̆ng thông tin ñu iâu sai lệch ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Bơ ră anai ană ƀôn sang Đêga, laih wơ̆t kơ Yuan ñu pô. Ta brơi thông tin sai lệch mơ̆n. Yua dah tơlơi ta pơhiăp, hmâo rup, hmâo anăn. Ñu sua lŏn, hmâo rup mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu kiă kriê ƀing tơpul đaŏ, hmâo rup mơ̆n. Ñu pơdjai ană ƀôn sang Đêga ta hmâo rup mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn ñu lĕ brơi ổn định ƀơi kah ñu trả lời phỏng vấn čar tač rơngiao tơña kơ ñu. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă kơ tơlơi mơneč tơlơi yơh tơlơi anai. Không cho phép bất cứ hành động hay sự kích động nào gây nguy hiểm cho sự ổn định đó. Ông Việt cũng hàm ý nhắc nhở các quốc gia dân chủ không nên áp đặt tiêu chuẩn nhân quyền của họ lên Việt Nam vì cho rằng cần tôn trọng sự đa dạng và đặc thù của mỗi quốc gia. Mặc dù nhân quyền mang tính phổ quát, sự đa dạng và đặc thù cũng cần được tôn trọng và không có một mô hình chung nào có thể áp dụng cho tất cả các quốc gia trong việc theo đuổi nhân quyền vì lợi ích tốt nhất của người dân. Ông Việt và các thành viên khác của phái đoàn Việt Nam không trả lời cụ thể về các khuyến nghị xóa bỏ điều 117, 118 và 331 của Bộ luật hình sự của các quốc gia như Thụy Sĩ, Hoa Kỳ, Áo, vân vân. nhiều quốc gia cũng khuyến nghị Việt Nam thành lập Ủy ban Quốc gia về nhân quyền. Về vấn đề này, ông Việt nói: Thực sự chúng tôi đã tiến hành rất nhiều nghiên cứu, hội thảo và tham quan để học tập kinh nghiệm về mô hình xây dựng Ủy ban Nhân quyền Quốc gia. Một điều chúng tôi học được là mô hình cơ quan này rất đa dạng và do vậy chúng tôi thấy khó khăn trong việc bắt đầu từ đâu và thành lập mô hình nào thì thích hợp cho Việt Nam. Hàng chục quốc gia, trong đó có Estonia, Phần Lan, Ireland, khuyến nghị Việt Nam xóa bỏ án tử hình và hoãn thi hành án tử hình. Tuy nhiên, ông Việt cho rằng hiện tại, vì một số đặc điểm, Hà Nội chưa thể xóa bỏ án tử hình. Ƀuh dŭm pluh pơ čar hăng tơlơi lĕ Việt Nam kiăng lui hĭ kơ tơlơi án tử hình anŭn, samơ̆ lŏn čar Việt Nam ka ƀu ư ôh abih bang hơdră kơ tơlơi ñu ngă anŭn. Anŭn tui ta ƀuh, tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai lĕ kơnơ̆ng ñu kéo dài thời gian, laih dơ̆ng ñu kiăng kơ rai luč kơ ñu pô yơh. Ñu kơdŭn kăn thâo, ñu nao ñu kăn thâo, yua anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng tơgŭ tŭ hơnih. Tŭ hơnih kơ đảng Dân Chủ, hơnai lu čar tač rơngiao, hơnai arăng chỉ trích kơ đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu brơi ñu mŭt tơma hăng lŏn čar arăng, laih dơ̆ng lu hơdră kơ ñu ngă sat, pơrai kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, ƀu năng ôh ñu hơdip. Yua dah kiăng ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ arăng kiăng ñu mơkra. Samơ̆ jai kơ ñu mŭt hlâo lĕ, ƀu hmâo dưi mơkra sa čar ƀơi ôh hmư̆ hiăp čar ñu. Yua hơget arăng ƀu hmư̆ hiăp, arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh hiăp tơ ñu lĕ, ñu hmâo thực thi kơ bộ luật kơ nhân quyền về tôn giáo, thông tin báo chí, ngôn luận ôh. Anŭn ta ƀuh. Yua anŭn hơnai lĕ arăng cản trở kơ ñu, lĕ ñu lĕ hlâo tơi. Ñu krong đôč, ñu pơdơ̆ng hăng arăng đôč, samơ̆ abih bang bruă ñu tơlơi hmâo tơlơi tui ôh. Ră anai ană ƀôn sang kơ ñu pô, čar tač rơngiao, lu đảng phe phái, čar tač rơngiao, djăp čar, djăp ti bang, hăng tơlơi ur krao, laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan kơ ñu pô, hăng tơlơi kiăng hmâo tơlơi rơngai, laih dơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng hăng thông tin kơ tơlơi công chúng, abih bang bruă brơi đah hăng tơlơi tơm rưm đơr. Yua dah lŏn čar Việt Nam ră anai ta ƀuh, ƀu djơ̆ ƀiă anai ôh, ñu mơñi mơnuih. Mơ̆ng hlâo hlâo dơ̆ng hlâo kơ anŭn, lu biă mă ñu mơñi, pơdjai mơ̆ng tơlơi hơgŏm anai, pơdjai mơ̆ng ia drao anai, pơdjai mơ̆ng tơl deh anai, pơdjai lu mơta ñu ngă mơneč. Pơsua đĭ chức nhà nước dơ̆ng tơ ñu, pơdjai mơ̆n. Laih dơ̆ng ngă bruă kơ tơlơi kơđi čar, laih dơ̆ng pô ƀơi anai kơ ñu pơdjai hĭ, pô ƀơi anai pơdah hĭ, ñu pơdjai hĭ. Yua anŭn hơnai lĕ hiư̆m pă, ñu khĭn dah pơdah hiư̆m pă, ñu tưm ñu lĕ yơh, ưu tiên hàng đầu ñu gơ̆n hmâo djăp tơlơi pơmĭn ƀơi kah. Ñu sa lơi tŭm truh pơ čar tơña lŏn čar Việt Nam kơ vấn đề ñu iâu nhân quyền tại Việt Nam, Hà Nội. Hiư̆m pă tơlơi nhân quyền ñu čang. Anŭn tơlơi dơ̆ng ƀar mơnuih ta dŏ sem lăng ră anai lĕ, blung hlâo kơ ană ƀôn sang ta pô djai, yang ƀôn sang. Anŭn kơ mơi grăp hrơi mông mơi pơdah đĭ nanao nanao về vấn đề nhân quyền về tôn giáo, nhân quyền tôn giáo nanao anŭn ta nao hiư̆m pă. Ñu tơ, anŭn ih ƀuh ră anai Yuan ñu yơh. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta iâu ñu mơ̆ng, ñu nao čơ ngă dih. Ñu thực thi mơ̆, ñu thực thi ôh. Arăng tơña bruă pơkŏn ñu lĕ lŏn pơkŏn. Arăng nao lŏn pơkŏn ñu lĕ bruă pơ anai. Yua anŭn ñu ƀu thâo jing ôh jing. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu khăng khăng ñu hŏk mơai tăm ñu lĕ ñu tui. Khôn ñu lĕ ñu. Ƀu djơ̆ khôn kơ ñu ôh. Tơlơi khôn anŭn tơlơi djai kơ ñu pô yang ƀôn sang. Anŭn mơi grăp lăng grăp hrơi mông grăp lĕ mơi ƀuh dah hlâo dih lơ tơl dua arăng iâu ñu, ñu kăn nao lŏ mơ̆. Samơ̆ ră anai arăng iâu ƀing ñu đôč hiư̆m pă. Ñu ƀu trả lời kơ arăng ôh, kơ tŭm bruă arăng tơña. Laih dơ̆ng kiăng ñu lĕ kơ lĕ. Ñu iâu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tơña kơ ñu, kiăng thực thi kơ bộ luật nhân quyền anŭn. Kiăng xóa hĭ điều luật hiến pháp Việt Nam. Kơ tơlơi ñu ngă sat, laih dơ̆ng kơpĭ kơpet ƀing tơpul tui duah hăng tơlơi keh kal, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ tơlơi đaŏ. Anŭn ta ƀuh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu ƀu plui tui ôh, ƀu gưt ôh, hiư̆m pă ta ƀuh. Laih dơ̆ng ñu nao tơlơi rơ. Ră anai danh sách ñu lĕ arăng tưm ƀơi rơpik, ƀơi kiăng laih. Ñu mŭt mơ̆ng tơpul, mơ̆ng arăng yap mơnuih soh sat, ñu yap danh sách đen. Anŭn arăng tưm ñu danh sách đen, hiư̆m ƀu hmâo pha ra ôh, arăng cấm vận kơ ñu tui rơnŭk Cuba hlâo dih. Mơ̆ arăng cấm vận kơ ñu kơ̆t trăm kơnăm, ñu ƀu dưi sĭ čar dih čar anai, tơ kơnơ̆ng ñu sĭ lŏn čar kơ ñu pô, laih dơ̆ng sĭ trong đảng kơ ñu pô mơ̆ kơ ñu dưi. Samơ̆ đảng hlơi liên kết hăng đảng Cộng sản Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền anŭn, tơpul anŭn lĕ arăng čưh yơh. Hơnai anŭn tơ ñu arăng čưh samơ̆ arăng cấm vận kơ ñu, ñu ƀu dưi sĭ čar Mi sang dih, ñu lĕ ñu đảng pit lĕ ñu lĕ sĭ Trung Quốc. Samơ̆ arăng phát hiện trăm kơnăm Việt Nam ñu sang Trung Quốc laih dơ̆ng arăng cấm vận wơ̆t Trung Quốc mơ̆n. Yua anŭn kăng pơmă ih ta ƀuh hơdră, laih dơ̆ng pơmă bruă thŭn anai pơhan anai, mơ̆ng anai pơ anăp yang ƀôn sang. Anŭn lu mơnuih ta dŏ čang rơmang ră anai hiư̆m pă Yuan anai. Yua mơ̆ Jrai ta ngă kơ ñu. Dăng tơ ñu pô. Kơnung djuai ñu pô, ƀôn sang ñu pô. ngă tơ ñu mơ̆n wa. Anŭn tơlơi sui thun blan laih, ră anai ta ƀuh. Arăng chỉ trích tơ ñu, arăng ƀuah tơ ñu, ñu ƀu công khai ôh. Truh ră anai arăng công khai laih. Mơi mă mơ̆ng đài RFA anai, kơ tơlơi yit lĕ anai. Hăng tơlơi ñu kơpĭ pet. Laih dơ̆ng lu mơta tơlơi ngă sat ƀing tui duah tơlơi gêh găl. Mơsĕ anŭn yơh ƀôn sang anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ. Rơkâo tơ ih sem lăng lĕ ih kah pha lu mơnuih thâo. Kơ tơlơi mơi ruă ruê anai. Laih dơ̆ng hăng kơt ih ƀuh mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nŭm ôh. Rơkâo tơ ih bình luận glaĭ lĕ tơña glaĭ kơ mơi. Kah brơi thâo laih dơ̆ng kơt mơi hmâo mông mơi glaĭ. Bơni ƀôn sang khăp ing.